Thixo ongumdali woxolo nomthandi wenkolisano ukuthi kombetho kungaphakade ubekho ngokwazi wena unkonzo elikhululeko kanye uze usilwele thina sicaka zakho ezilulamileyo kubo bonke ukula kwentshaba zethu size sithi siqinisile ukuthemba kwesileleni kwakho nje singoyika amandla abo basuku babeyimbi ukuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Thixo namandla wonke ungunaphakade uphela owenza imimangaliso emikhulu hlisela ngoselungileyo bonke abafundisi nabafundisi bevangeli yakho nabo onke amabandla abawaphetheyo kakumbi Thixo wethu olungileyo abashumayeli belizwi lakho Nkosi elilungileyo bendaba zakho Nkosi ezinamandla ezivikwa kumnyama Thixo wethu olungileyo ubaleke balapha 901 xa sikule nkonzo Nkosi ye-dedication kulo nyaka ka-2026 bahlisele Nkosi umbetho wentsikelelo yakho ngalo lonke ixesha Nkosi wakubanika ithuba lokushumayela Nkosi indaba zakho ukuze Nkosi umoya wakho uphilisayo uhlale phezu kwabo ngamaxesha wonke uze uthi Nkosi ukuze bakukholise ngokwenene ukubana bahlisela umbetho wentsikelelo yakho yenza ubunkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli nomthandazeli wethu uYesu Kristu. Mdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokulamileyo ngenxa yentlobo zonke zabantu bawukwazisa indlela zakho nophiliso lwakho olulondolozayo Nkosi ulwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi Nkosi ngokubalulekileyo sithandazele irhamente engcwele ekulo yonke ilizwe ukuba mayihlale ngethamsanqa ize ikhokhele iphathwe ngumoya wakho olungileyo bathi bonke abazibiza ukuthi bangamaKristu bakhokhelele endleleni yenyaniso babambe inkolo nantliziyonye bebambisene ngoxolo behlele ngokulungileyo. Sithi ke Thixo wethu ungcwele ekugqibeleni Nkosi sibabhekisele ekubeleni bakho wena Yise wabo bonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emiphefumulweni nasemizinjeni nasekuhlaleni. Sisondeza kuwe Nkosi intsapho zonke zabantu bakho Thixo wethu namandla abathi Nkosi balahlekelwa zizindlu balahlekelwa Nkosi zimpahla zabo kula province Nkosi yaseMpumalanga. Imvula Nkosi siyayilinda kuwe sisoloko Nkosi siyithandazela kuba amanzi siwafuna Nkosi for izinto ezininzi ebomini bethu kodwa Nkosi uthi xa uyikhulula imvula yakho yenza Nkosi ngamandla yade yenza Nkosi umonakalo Thixo wethu olungileyo ebomini Nkosi babantwana bakho ngendlela ezahlukeneyo. Abanye Nkosi baye basweleka abanye Nkosi basezibhedlele abanye Nkosi bashiye bebengenawo namakhaya. Sibayaleza kuwe ke Thixo wethu ungcwele sithi Nkosi kwabo ubabizileyo kwinkonzo yangaphezulu vuma Nkosi imiphefumulo yabo ilale ngoxolo izandla zakho Nkosi eziluxolo kwabo Nkosi basezibhedlele Thixo wethu namandla abathe konzakala phakamisa Nkosi ingalo yakho namandla uphilise Nkosi longanxeba uthi ke Nkosi urhulumente Thixo wethu namandla nabo bonke Nkosi abantu abazawuvakalela Thixo olungileyo ukwenza Nkosi loba amakhaya adilikileyo Nkosi aphinde akhiwe kubekho Nkosi abantu bakho bazawukwazi ulala kakuhle. Sicela ke Nkosi yethu olungileyo into yoba kubo bonke abantu bakho Nkosi nabanye okwaziyo into yoba Nkosi bathi ngoku ngalo mzuzu sithandazayo
babe Nkosi benenyembezi, sicela Nkosi ubabise, ubasize ekusweleni kwabo, ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo kunzima, nempumelelo esisikelelekayo kuzo zonke impandezelo zabo. Sicela Nkosi ngenxa yakhe uYesu Kristu. Modimo o matla ohle gore ga o hetseng botsetsong bona gore re o hlaisetse merapelo ya rona ka pelo e lengwe, wena ya re balletseng gore mo ba babedi le ga Modimo ba kopane ba le bararo fela ga ba kopane teng ka lebitso la gago, o tshepisitse Modimo o tla ba fa seo ba se kopang. Phetha jwale ditakatso le dithapelo tsa rona Modimo ya matla ohle jwalo ka bahlanka ba hao, o di phethe motseng ka moo o tsebang gore kaofela ga tsona di tla re lokela. Re fe tsebo ya nnete ya hao lefatsheng lena Modimo, le lefatsheng le tla o tla, o re fe bophelo bo sa feleng.